Baralera ipayo timbuaramide anak mido mido ramide anak mido mido karita biwe jonan jawa hati jo jantuang dirawinya dirawinya dadat tuai bagala dadat tua marabanso depa nobri jerambongan semua bagiram malam kini biapa nobri jadi nane kodok na kami dayuang dipincalang untuk tak capai kasih hati penopri bandang tangan inyo jo kawan sairi yang tipu biarlah bandang kena abasa biarlah ngalang dianjung biarlah ngalang berampe kami yang nabarena wae madatu ikola guyo ai madatu ikola guyo kok sampai bidua kasu barang jaso pandai wa kana ju jaso pandai wa kana ju pancang talang julu akali kiai tio manggulai labasuju tio manggulai basuju dipasang nia ila dalam hati nomor 5 pilihan kita ya Partai Nasdem pilihan kita Pak Priyadi nanabakanna biana kami manena ganyo biana kami manena ganyo oi untuk alai kesakia mojo lambe dinanti ju lamojo lambe dinanti ju sabalun kita gelek ke lagu nalai kau masuk ayat telingo madatuk marah banso jo Pak Noviandri tolong ulang pantun Rina Bu dosen tadi balik tolong jalih-jalihkan bana madatuk marah banso dan Pak Noviandri calon wakil kita untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem tolong
Ma'adatu ajo panopian dia layoti bola sama lampoya baulang balik pantunaniko dipasang nia di dalam hati nomor 5 pilihan kita Partai Nasdem pilihan kita Dek dari Jawa mulai datang elok ke dalam di dua kita kanda akasamu di dendangan untuang bakua jiwa kiambang na lalu pilong di dua kita nak sama sampai di tujuan duduk apa anapri dina pandai datu arajo banso lai tibo dari sungai tarap jorombongannya Bapak sana denai kapan anapri barabana kasampi balai anak arajo kita lalukan jiwa sana bolehlah mis mantap tu mis barabana kasampi balai anak rajo kita lalukan jua jangan lupa dun sana ya bagurau kita sajuang jodendang kita bagurau barawi malam barampe imis menendangkannya walau isuak banyak gambar kapampang dun sana nan usah baradia paham Pak Noviandri pilihan kita pasamo. Jangan lupa dari Partai Nasdem nomor urut 5 untuk wakil kita di DPRD Kabupaten Tanah Datar. Bapak cilari walaupun Pak Nobri basi lambe nan panti yang urang tibo kita sampai Miss kopasan dari sepangkat tuan rumahku dari Makson mana hati-hati Miss nan Makson ko di Padang Gantiang ko kan tumando aslinya Sungai Tarap nan mamak kita mak datuk marah banso mamak tungganai suku Mandai Diang di Sungai Tarap asli mamak banako de Makson Miss Imis mengaku jadi orang rumah Makson tapi manyapik nama mamak juga kape mak datuk marah banso ya jadi taduang serta rombongan sama datang Dewi datuk marah banso itu galak nambah bagi orang kita malam kini janlai tabatia tabarito itu tambuah dilarangan sungguh api bersama di dalam hati Yalah, mama kami, mana Tok Marabanso serta rombongan dari Sungai Tarap.